Hello guys, once again welcome back to my channel. Jodi kunba manu notun sai thakile to subscribe, like aro share kuribole napahoribi koina janai di ase. Aji la news khata pra eneka janai di ase. Noklak district te Choklangan busti koi kena tate mati giri kena ghor khan lui jaise koi kena etu la khobor pai ase. Choklangan Students Union President pra koa ase ki etu incidents to around 1 AM nisna Sunday morning te hoise koa ase, aro tate duita ghor to mati giri kena lui jaise koa ase. Isor morom pra etu incidents te eku jokhom khan to pa nai koi kena President pra janaise. Aro another incidents te Wondai jaga ekta te pangsta nisna kheti to pura mati pra lui jaise koa ase, aro Noklak te connect kura laga rasta khan bi pura mati pra lui jaise koa ase. President pra aro authorities khan aro contractor khan ke koa ase ki rasta tu jaldi hi sapha kuri dibole, clear kuri dibole janaise. Aro tai koa ase ki busti manu khan pra concern authorities khan ke affected manu khan ke immediately pra compensation dibole janaise, aro well wishes khan ke affected families khan ke modot dibole bi janaise. High level technical committee set up kuri kena ase, aro etu incidents opor te tai khan pra inquiring to kuribo koa ase. Tai pra aro koa ase ki high level technical committees khan pra within 2 week te etu laga report to submit kuribo, aro state government pra necessary action to lobo koi kena tai pra koa ase. Ao Baptist Churches Associations khan pra Sunday evening Mokokchung town te Prayer for Peace in Manipur koi kena etu laga theme under te tai khan pra ekta candle light thakishe. ABAM Executive Secretary pra koa ase ki 127 churches aro 13 fellowship under ABAM te candle light service to chuli ase koishe. Aro tai pra koa ase ki etu candle light to Manipur te thaka brothers aro sisters khan ke takhan laga hardship, tragedy, loss, sorrows khan ke solidarity dia laga ekta organize ase koishe. Tai pra etu events te Manipur manu khan ke koa ase ki moikhan laga morom aro moikhan laga prarthana tu hodai apni khan opor te thakibo koishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Sunday, July 9 te ekta program te tai pra koishe ki jodi criminal khan polabole koshish kurishe koile to guli mari kena morai dibo koa ase. Poila to nijor pra biya kam kuri kena polabole koshish kurishe, hoile bi ajikali to polabo naparibo. Jodi manu khan polabole koshish bi kurishe koile to guli khabo koi kena Assam Chief Minister pra koishe. Aro tai pra koa ase ki jodi criminal khan to thurishe koishe koile to either jail te thali dibo, nohoishe koile to hang kuri dibo koa ase. Imphal West District, Manipur te July 9 Sunday morning te kunba anjan manu khan pra ekta pickup van te jui thali kena cholai dishe koa ase. Report hisab te etu incidents to Sunday, July 9, 5 AM nisna hoishe koa ase. Ekta Maruti Gypsy laga gari te ahi kena kunba miscreant khan pra etu pickup van to jui thali kena cholai dishe koa ase. Gari driver to eneka identify kuri ase ki MD Nazir Khan, 45 years old thakishe. Tai to miscreant khan pra tai laga gari te attack kura piche te tai to etu la jaga pra polai jaishe koa ase. Report hisab te koa ase ki etu incidents te jokhom pa aro mura khan to report kura nai koa ase. Olop piche te driver to media logote interact kura time te, media logote kotha kura time te koishe ki tai la gari to ghor laga saman khan, table aro chair khan pukhi kena thakishe koa ase. To anjan manu khan pra tai la gari to rukhaishe aro jui cholai dishe koishe. Etu la report bi apni khan ke janai di ase. Chuijon Naga chukri to World Sepak Takraw Championship 36 King Cup Thailand te India laga naam te represent kuribole ase koishe. Tai khan to chief coach Hemraj laga under te India laga team te select kurishe koa ase. Etu la events to July 8 pra shuru hoishe aro etu to July 16 tak thakibo koa ase. 35 country laga 700 players khan etu laga championship te participate kuribole ase koa ase. Tripura te 11 years old maiki ekta ke mota ekta pra biya kam kurishe koa ase, rape kurishe. Etu la opor te police khan pra jua kali Sunday, July 9 te arrest kurishe koa ase. Accused manu tu eneka identify kuri ase ki Har Kumar Tenat, 46 years old thakishe. Report hisab te koa ase ki Har Kumar laga maiki pra itu 11 years old bacha ke tuition di thaki koishe. Hoile bi ek din tai laga maiki toh ghor te thaka nai koa ase. Itu laga advantage lui kena mota pra itu 11 years old bacha ke June 26 aro July 5 te itu bia kam toh kurishe koa ase, sexually assault kurishe koa ase. Aro bacha ke jodi manu khan ke koi dishe koile toh tai ke morai dibo koi kena bi dhamki dishe koa ase. Itu karne bacha toh bhoi pra kun ke bi inform kura nai, hoile bi tai tuition jabole toh tai mana kurishe koa ase. Tai la family pra tai ke bar bar pra tuition jabi koina koa piche te itu 11 years old chukri pra tai la family ke itu laga story toh koi dishe koa ase. Itu piche te hi tai la parents khan pra police khan ke Sunday te complaint file kurishe koa ase. To itu laga complaint laga base te hi police khan pra investigation kuri kena itu mota toh Sunday te arrest kurishe koa ase. Aro Har Kumar pra tai pra crime kura toh tai bi admit kurishe koa ase. Tai ke relevant sections of Indian Penal Code aro Protections of Children from Sexual Offence Act te tai ke case toh register kurishe koa ase. Aji la news toh iman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu khan notun sai thakile toh subscribe kuribole naporibi koina janai di ase. Aro moi laga Instagram, Facebook link description te dhali na ase. Apni khan tate jai kena follow kuribi koi kena etu bi request kuri di ase.